Yma yn y sioe, mae'n bosib dilyn taith y gadwyn fwyd yn llythrenol o'r gorlan i'r geg. Ac yma wedi ennill cystadleuaeth y carcas mae Gethin Mathias o Tynwern Farmers Sir Gar. Wel, Gethin, llonggwrchiadau mowr i ti, achos mae hwn yn dipyn o ddosbarth i ennill. Diolch yn fawr, roi'n sioc i ennill, ni'n mynd disgwyl lot o wyn da i weld i'n syl yn mewn, a ni'n mynd disgwyl ennill o gwbl. Ond nid yma'r tro cyntaf ti wedi ennill? Na, wedi bod eitha lwcus, yn illes i blwyddyn gynta dres i 4 blwyddyn nôl a ges i'r cil wobr blwyddyn dwffa, so wedi bod eitha lwcus yn hwnnw. Felly, gwed mwy wrthon ni am hwn, Beltex Pyr yw'r carcas yma? Ie, hwn fenw Beltex Pyr o fi. Llan o 2 gwertha, fi mas o'r un hwrdd y ddoi yna, hwrdd newydd yw tad hwn trwy'n nawr. Mae mam hwn yn ferch i'r fafad magor Pegampw da fi 4 blwyddyn nôl. Mae'n wir beth maen nhw'n gweud yn dwe. Mae'n bwysig bridio'n gywir, achos mae'n dilyn mlaen y llwyddiant yma. Fi'n fi'n gryf yn dilyn y leins a cael y gwad iawn dyn nhw. A hanner fe fi'n cael un dy fe. Y Beltex oedd bryd mwy aniferus y sioe eleni, a maen nhw'n delfrydol ar gyfer y gystadleuaeth carcas, a wedyn y cystadlaethau wy'n tewn yn ffeiriniad ag yn Nadolig. Pan gadwyd, achos sy'n gadw nhw gyda gwir, ni'n gweld nhw'n sio nhw'r haf yn y clasys byw, a ni'n llunio carcasys a wy'n tewn sy'n Nadolig. A mae hwnnw fod eitha poblogau, felly gwerthu nhw i wefan hwyf, so fi'n cael y bryd o'r fydron i weld y gwir. Achos diwedd y gan yw'r ginog, ynddo fe? Ie. Mae rai gwerthu nhw'n dda. A ti wedi cael tipyn o lwyddiant gyda'r addiadaeth dros y blynyddoedd? Yn iawn o'n i. Neu tipyn o arian dros rhwng popeth? Wel, wy'n ni. Ond fan hyn nawr, E2 oedd dy garcas ti, a mae hwnna yn dda yn dweud, 19.5 kilo, fe? Ie, 19.2 kilo, ie. Fe'n 36 kilo byw, so lladd mas fapus, eitha ples o'n o'r lladd mas. Hwna'n lladd mas yn dda? O. A beth maen nhw'n gweud o'r E2, falle bod e bach fwy o fraster yn fe, ond bod e'n iawn? Ie, lun lle, ond mae'n job y bryd hyn, mae'n ewn o fy myrru dew, rhy fwyda nhw, mae'n job cael o fynd dros friel o gwbl, ond Ond ydych chi ddim eisiau nhw ridew? Na, i'n moyn o ridew, na. Dim ar gyfer y farchnad yma? Na. Wel, llonggwrchiadau mawr iawn i ti. Yn amlwg wedi wneud yn dda iawn fan hyn eleni eto. Ti'n gwneud rhywbeth yn iawn, mae'n siŵr? Diolch yn fawr. Llonggwrchiadau ti a pob lwc i'r dyfodol. Diolch. Diolch.